Peue ridha Allah? Ha, meunyoe geuyue seumayang taseumayang, beda lagèe tanyoe cit. Meunyoe yue lé mak tanyoe tapeubuet, galak mak tanyoe bah na. Meunyoe yue hana tatem, hana galak. Berarti yue nyan kon semata-mata untuk mita ongkoh bak mak, watèe yue meuteujih. Taharap péng. Kira-kira keureuja tanyoe hana ikhlas nyan jih. Maka keureuja beu-ikhlas. Lagèe ureueng gotong royong cit, meunyoe na umpama jih aneuk miet, mak-mak hana. Meunyoe aneuk miet kan ban hana abi. Iduek, oh, kana abi. Ha, cit mita nilai, mita nilai. Ha, jeuet. Ureueng hanjeuet mita nilai bak kon, ha, mita nilai bak Allah, hanjeuet mita nilai bak seulaén Allah. Nyan phon. Nyan phon mak-mak. Bèk mita nilai. Tapi na cerita dah, tapi hana bisa tapeugah lé, ka jaweueb panyang ka poh 3. Ha, mak-mak cit ka geupeuleng-peuleng lé, takot ureueng gom lagi. Ha, kan? Ha, ka aku. Hana pakai cerita lé. Cuma tapeugah tong bagian malam nyoe 20. Geukheun lé Rasulullah melalui Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, Rasulullah nyang hana sulet, bahwa sajih taseumayang 20 Ramadan tarawih geujok fadilah lé Allah malam nyoe keu tanyoe bahwa sama lagèe pahala syuhada dan sama lagèe pahala ureueng nyang saleh-saleh. Amin ya rabbal alamin. Mak na jak muprang? Tamuprang? Hana, abi juga hana muprang lom, tapi malam nyoe sama lagèe ka tajak lam muprang. Payah tarawih nyoe, tok-tok tanyoe teuôt, mak kan? Apalagi lé-lé that rakaat. Ha, lé-lé rakaat. Padum boh rakaat lalu, mak? 23 tamah Isya. 20 padum? Tamah Isya berapa? 23 tamah. Tanyoe inoe 31. Tanyoe inoe Isya mantong dua goe lapan. Ha, kan tamah dua 10. Berarti 33. 33. Seumayang tarawih meunyoe di Meukah, 32. Kalau di Madinah, 30, oh, 23 lagèe tanyoe cit. Kalau di Madinah, 36. Ha, karena pakon di Meukah na watèe ka lheueh meudoa lagèe tanyoe lheueh meudoa nyan, jak wét-wét Ka'bah lom dikeue nyan, wang lom seumayang, sehingga keudeh-keudeh poh 1 lheueh seumayang. Ha, nyan na galak mak keu poh 1 lheueh seumayang? Galak. Galak tapi hana galak. Galak abi tapi hana galak. Ha, nyoe poh-poh nyoe mantong ka. Tuan, ya, ya. Tu. Tanyoe, aku mana yang aku mengaku buat tak ni. Tanyoe ke yang tanyoe. Yang bagi bansa atau bang, bang, dak telak-telak ngaku. Nyoe malam nyoe dak habis piôh poh 8:30, hana masalah mak kah? Masalah. Ka jeuet. Nyan. Saleh. Saleh nyan ureueng nyang beramal. Saleh nyan komplit, mak. Komplit, komplek. Komplek nyan kebaikan-kebaikan sidroe ureueng nyang ka na neupeu na peubuet kebaikan. Nyan jih saleh. Apa, apa? Nyan jih saleh. Soe nyang paleng saleh? Antara laén nabi teumasuk ureueng, rasul teumasuk ureueng, oh, PR malam jih. Padub droe nabi nyang di donya nyoe, mak? Ha? Sikati dua rata padub, ah? Ha? 124 ureueng. Awak nyan kan? 124 ureueng. Nyoe beda nyang kuakét di godek nyoe. Ha, kan? Jadi tanyong kuakét lah jemaah. Itanyong kon untuk meugawe, itanyong nanti keumujak umrah, itanyong lé kuakét. Nyoe keumujak umrah, jak keu Nabi, oh, Nabi beutôi dulu. Oh, beda wék awak tanyong bak Abi. Oh, mak, oh, mak. Hai, dia pasal tadi awak tanyong bak Abi. Ha, kan? Nabi udah mana? Kata korban, kata korban. 124 ureueng. Ha, ni. 124 ureueng. Nah, ulama laén tu 244 ureueng. 244 ureueng. Oh, ya. Ha, 124 ureueng. Meunyoe rasul, 25 nyang ayat tadi pun. 313 droe. Rasul beutôi? 313 droe. Nyan bèk pakai jak tanyong lé Abi. Nyang wajéb tacapai 25 droe. Ka muphom mak? Ha, wallahu a'lam. Meunyoe ka muphom, lanjut. Mudah-mudahan nyan mantong bonus ka lheueh geujok lé Allah, tapi bèk harap, bèk harap pahala nyan, tapi nyang taharap redha Allah, redha Allah. Omah na seumayang ba'diyah apa? Ha, nyan hana redha Allah nyan. Peucit, boh bagah, boh hana bagah, pokok jih tanyoe lillahi ta'ala. Geupeuleueh lé Abi poh 11 jeuet, poh 12 jeuet, poh sampai beungoh pih jeuet cit. Ha, pokok jih beu, mudah-mudahan ka jeuet deh, mak-mak Abi kalon ka lheueh yue ka lheueh ka peuna jih ka hék that-that ka, lagèe ureueng mabök moto, ha, kareuna ka hék tamaya jih, uroe pih ka hék tapuasa, kon hana pih ka hék, uroe pih ka tapuasa, mungkin tajak gohlom tiep lom energi dan sinergi nyang tajép bunoe, ha. Ha, uroe inoe tamah lom, tapi bèk lewat that jaga tuboh. Ha, kan? Mudah-mudahan lah nanti Allah peulon-peulon lah, peulon-peulon dan punyueng-punyueng. Ukuran bèk tinggai tuboh, bèk tinggai tarawèh, makanan jaga, mitalah makanan nyang sehat. Wallahu a'lam bishawab. Ka jeuet, Mak? Ka jeuet? Ka jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.